Hoi anō rā e te iwi, kia tahuri ake tātou ki tō tātou Minita Whakawhanake Māori ināianei kia rongo ai tātou i ngā kōrero o te wā mō ngā pakanga i te Whare Pāremata, te pakanga hoki a Whānau Ora ki te kāwanatanga i te Kōti Teitei. Nō reira, e te Minita, Willie Jackson, tēnā koe, mihi atu ana ki a koe. Kia ora, kia ora, um, kia ora Scotty. Ko Scotty tōku ingoa. Nui te kōrero i konei. Ah, ai, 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 kia ora Scotty, kia ora, kia ora. He uaua i konei, nui te kōrero, engari, he aha tō pātai tēnei rā, e hoa? Anei, anei taku pātai tuatahi ki a koe, Willie, uh, e pouri ana rānei tō ngākau kua haere te Kaunihera Māori ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti ki te wero i a koutou o te Kāwanatanga mō te kore tāwharau i te Māori I te mate urutā nei te mate korona. Āhua pouri e hoa, āhua pouri, engari anei taku karere motuhake ki te iwi whānui e hoa, kaua e wareware he ngā kaupapa whakahirahira e hoa, ngā kaupapa maha tonu o tēnei kāwanatanga pērā te kaupapa Whānau Ora, ā, i whakarahi mātou te, te pūtea mō tērā kaupapa, ā, kaua e wareware te, te rā o te Mātāriki, oh, he maha ngā kaupapa ā, ā, i, koko, i kōkiri mātou a, a Scotty. So, um, āhua pouri, kāre tātou e, e, e wareware ko te kaupapa matua kai mua i te aroaro o tātou katoa, he, he, he maha ngā hua e hoa kai roto i ngā kaupapa. Kia, kia kore tātou e, e whakahoki a, a, a Nahinara ki te whakataetae a, a tō rangapū, a Scotty. Koirā taku kōrero ki a tātou te iwi Māori i tēnei wā, e hoa. E, mā, e mārama ana ki ō kōrero, ā, e whakaae ana au he maha ngā hua kua puta i a koutou. Engari, Willie, kua angitu anō a Whānau Ora i roto i te Kōti Teitei, arā, kia whai rātou i ngā raraunga kano ārai mō te iwi Māori. Nō reira, me aha ināianei? Me aha a Whānau Ora, me aha te kāwanatanga, me aha te Manatū Hauora? Oh, i mōhio au, mōhio koe aku whakaaro e pā ana ki tēnei kaupapa. I tautoko ahau i te Commissioning Agency. E mihi ana ki a JT me te whānau mō tā rātou mahi ki te kōkiri tēnei kaupapa. I kōrero mātou ki te rōpū hauora kua tae ki te wā ki te hoatu ngā kōrero, ngā mātauranga ki te Commissioning Agency i tēnei wā, e hoa. Nō reira, kua tau te puehu, nē? Kua, kua hora te rangimārie. Āe. Ka pai. Ka pai. Nō reira. Āe, āe, kua tae ki te wā. Āe, koe, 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 kōrero ki tō hoa JT. Tō hoa JT, e? Anō nei he tuakana teina kōrua. Engari me rere o tāua whakaaro ki Te Tai Tokerau iāianei, kua whakahē, kua whakahāwea hoki a David Seymour i ngā iwi o Te Tai Tokerau e tiaki ana i ngā huarahi e kuhu atu ana ki tērā rohe. Pēhea ō whakaaro? Oh, tino tautoko tō tātou iwi i reira, kua tae mai te wā e hoa mō ta, mō ta whakahonohono me, me mihi ka tika e hoa, ā, ki te honanga, hononga i waenganui i te, i te rōpū pirihimana me te iwi whānui, nē? Rawe, rawe ki te kite, kei ta, kei ta tautoko a tērā rautaki, kei ta tautoko ahau te kōrero a Kelvin Davis e, e pā ana ki a Seymour me te rōpū act, I te mea ki a ia kei te tino whakahāwe tā rātou kōrero whakaaro, engari ki ahau, ko tēnei te huarahi tika, e hoa, e mihi ana, mihi ana ki tō tātou iwi i roto i Te Tai Tokerau i tēnei wā. Te mea mīharo kē ki a au e hoa i roto i ngā kōrero a David Seymour, nō Ngāpuhi ia, engari ki te whakahāwea ia, ki te tāwai ia i Te Tai Tokerau, kei te whakahāwea ia i a ia anō. Engari te āhua nei kāre anō ia kia, kia hīnātore ake, kāre anō ia kia mārama ake ki tēnā. Engari, i whanaia koe, Willie, e kōroiroi nōu, i whanaia koe i te whare pāremata inā pō, i aha koe kia rīria ai koe e te māngai o te whare? Oh, ehara nōku te hē, ehara nōku te hē, e hoa. Engari, engari, ā, ehara nōku te hē, engari kai ta, kai ta hoha rātou i te me puta au tēnei kōrero e pā ana ki te, ā, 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 e pā ana ki te, he aha ta kupu i puta i nā pō, ā, oh, wareware au te, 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 te kupu. He aha ta kupu i kōrero i nā pō, ā, Fundamentalist, fascist, fascist, fascist. Yes, okay, kāre tika tērā, kāre, kāre pērā, kāre pai tērā. kōrero i roto i te whare a Scotty, so i te mutunga o te rā i tono mai te Speaker ki a au ki te hoatu e whakapāha ki te rōpū ACTS. I whakaae ahau i te mutunga o te rā, engari kai te tautoko au te piri a Rino Tirikātene, he piri tino whakaherahera e hoa, i te mea i tautoko, ko te piri i tautoko te rangatiratanga o Ngāi Tahu, ngā mema ki te noho i runga i te Kaunihera Canterbury, engari kāre rātou te Rōpū Nāhinara i tautoko, engari i ngā wā o mua kai te tino tautoko. So, e hoa, kia tūpato te Rōpū Nāhinara i tēnei wā, e hoa, i te mea he rerekē ngā whaka, rerekē ngā whakaaro a Luxon, e, Scotty, rerekē. Rerekē ki a John Key, ki a Bill English, i ngā wā o mua i tautoko rātou. Tēnei piri, engari rerekē ngā whakaaro i tēnei wā, e hoa. E tika ō kōrero mō Christopher Luxon. Tētahi āhuatanga ōna, kāre au i te tino mōhio he aha tērā āhuatanga, engari kāre e noho tika ana i roto i aku whakaaro i tēnei wā. Hoi anō rā, he kōrero atu anō tēnā, e Willie, e mihi atu ana ki a koe i tō whakawātea i a koe i tēnei ahiahi. E mihi atu ana. Kia ora rā, Willie, tēnā koe. E hoa, e pīrangi au ki te kōrero e pā ana ki a Luxon, engari, kua oti te kōrero, ka mihi ana ki a koe, Scotty. Kia ora. Kia ora, kia ora Willie, tēnā koe. Kia ora e hoa.